Vakabauta me sa yaco tiko mai ni oya. Sa makadua na tovolei rawa. Vakabauta meu qai veiqai. Na liga i yasa meu sa dimi siga. Au na vakamacala ina ni ua, ena maqani ni oti, macawa ni maqani ni oti. Vakabauta sa tovolei tiko ga ena vosavosa beka meu sa ila. Action speaks louder than words. A sa avo o yasa, sa oya ga na itutu. Turaga Prime Minister, meu sa diva. A sa oti i matana ni yago. E cumu lai ni neimami, e roba lai ni neimami, e usu lai ni neimami, e teke lai ni neimami. E vinaka vakalevu ni maka ni dua a bula e mavoa se dua bula e matani. E mai vakalevu ni bula oti a Kalou. Na vakalevu na liga ni veiqaravi ni matanitu sa yaco mai ni ua, mai vakadinadina. A loloma levu ni mai vakalougatataki ni matanitu. Sa yaco me ra vakaila toka ni vanua, toka ni tabua, o ira soli qele dua na tina mataqali. Sa yaco mai ni ua, mo te mi sa yaco mai, mi sa marau na vakalevu. Sa dua savasava. Sa dua matani au. Sa maqa madra, maqa drana. Kila vinaka sara tiko na ilakolako sa oqo, e keitou sa vosataka tiko na veitikotiko, veikoronivuli, vakabibi na veikoronivuli. Vakacacani saka na cagilaba na yasa. Na kena vakarautaki saka na nodra vuli na gone na macawa saka mai qo. E dua na au talanoataka tiko na mataka nikua, e dua na ka noqu taleitaka tiko na nodra vosa ni veivakadre o ira na veiliutaki ni veikoronivuli au sotava mai na siga levu nanoa, siga taucoko nanoa, siga nikua, nodra vosa ni veivakadre na kena, na nodra tukuna saka tiko na sa ra vakavakarau saka tiko na kena tauyavutaki na nodra koronivuli me ra vuli saka na luveda ena macawa mai qo. Dua na ka na noqu taleitaka saka tiko na rogoca na nodra vosa. E nodra sa vakavakarau saka tiko na nodra, vei ira saka na luveda na vuli na macawa mai qo. E a saka na inaki ni veisiko a vuku saka tiko qo, keitou na raica saka tale tiko ga yani na cakacaka ni veivakacokotaki. Ra vakaitavi saka tiko kina o ratou na matanitu ni Australia na kena engineer. Vata ratou saka na mataivalu ni noda vanua. Ratou saka na mataisau ni noda vanua na vakacoko ratou cakava yavoki saka tiko ena veikorokoro kei na vakabibi na veikoronivuli na kena vakarautaki saka tiko na veikoronivuli. Sa mai vakadewataki saka vei au na nodra kerekere na gone turaga Taukei Bolatagane na kena soqo saka na siga levu nikua, sa dua na ka na noqu marau. Se tukuna saka vei au na macawa sa oti. Au sa marautaka saka vakalevu ni sa mai vakavotukana na ituvatuva, ra tuvana saka mai na matabose. E dabe saka tiko na turaga Taukei Bolatagane na kena chairman. Na kena vakatututaki saka mai na veitalanoa oqo, na kena maroroi saka na 70 na pasede. Me maroroi vei kemuni na lewe ni vanua na kena cakacaka sara ga vakarau qaravi saka oqo na veitalanoa ni vakacoko, na cakacaka ni veivakatorocaketaki na veikorokoro. Me dau laurai saka beka ni baya saka so na ilavo dau soli saka mai liu na ilesi. Sega saka ni dau vagataki vakavinaka. Au a sa tauca saka ni kina na noqu vakatulewa, na noqu vakatutu vei iratou na matabose me maroroi saka na 70 na pasede. Keitou vica saka mai na yabaki oqo e levu era vosataki keitou na veitalanoa saka oqo. E sa dei saka tiko ga na neitou vakanananu vata kei na neitou nanuma me maroroi saka tiko na 70 na pasede. Ni sa mai sotava saka tiko na siga levu nikua. Au gusudratou saka tiko na matabose, dabe saka tiko na gone turaga na chairman, na vakavinavinaka. Dabe saka tale tiko ga na minister ni forestry, na vakavinavinaka levu. Ena veivuke sa vakayacori saka tiko na noda veitikotiko vakabibi vei kemuni saka na taukei ni qele, e tei saka tiko na paini na nomuni qele. Me dua saka tiko na noqu vosa ni vakavinavinaka vei kemuni sa vakasaka tiko yani kina. Na saka vakalevu. Walu.